Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Antam. Perkenalkan, nama saya Ridho Mardan Hadi, umur saya 25 tahun. Saya lulusan Teknik Mesin Universitas Sriwijaya. Saya adalah peserta IFGP Antam 2018. Alasan saya mengikuti program IFGP Antam 2018 karena Antam adalah salah satu perusahaan besar dan berpengalaman di bidangnya. Saya ingin menggali ilmu dan pengalaman banyak. Dengan tenaga ahli dan profesional yang dimiliki oleh Antam, saya yakin saya akan cepat berkembang, dan saya yakin program ini adalah program yang tepat bagi saya, dan saya ingin berkontribusi positif bagi perusahaan ini dan membuat Antam semakin maju dan jaya. Oke, materi yang akan saya bahas kali ini yaitu tentang analisis performansi sistem pemompaan. Dalam dunia pertambangan, kebanyakan orang berpikir bahwa equipment penting yang ada dalam dunia pertambangan itu mencakup alat-alat berat seperti ekskavator, dump truck, dan sejenisnya. Akan tapi mereka lupa bahwa masih banyak equipment penting lainnya dalam dunia pertambangan. Salah satunya adalah pompa. Salah satu contoh aplikasi dapat kita ambil pada penggunaan pompa area penambangan. Pada proses penambangan terbuka, hasil galian tambang akan menghasilkan bekas galian yang dalam. Sehingga apabila hujan turun, maka area penambang akan tergenang air. Tingginya volume air ini akan berdampak kurang baik bagi kualitas hasil penambangan. Dari sinilah fungsi pompa tersebut untuk mengalirkan air ke area yang telah ditentukan. Oleh sebab itu, sangat penting bagi engineer untuk menganalisis performansi sistem pemompaan agar menghasilkan hasil tambang yang optimal. Persamaan dasar yang digunakan dalam menganalisis performansi sistem pemompaan yaitu menggunakan persamaan Bernoulli, di mana dalam sistem pemompaan dikenal dengan istilah head system. Head system itu adalah kemampuan pompa untuk mengatasi head akibat tekanan, beda ketinggian, serta gesekan-gesekan antara fluida dan juga pipa, dan serta juga sambungan. Dan untuk mendapatkan head system, ada beberapa data yang penting yang harus kita survei terlebih dahulu di lapangan, seperti panjang pipa, diameter pipa, material pipa yang digunakan, elbow, serta valve seperti gate valve dan check valve. Dan juga ukuran tekanan berdasarkan pressure gauge, serta debit berdasarkan alat ukur flow meter. Dari hasil head system tersebut, pada umumnya terjadi perbedaan antara keadaan aktual pompa dengan spesifikasi yang ada. Hal ini dapat diakibatkan karena dari umur pompa itu sendiri, umur pipa, atau dari desain sistem perpipaan itu sendiri. Dari hasil itu, kita dapat melakukan penanganan yang tepat agar pompa dapat berjalan dengan baik dan juga hasil tambang dapat dengan maksimal. Dan sekianlah penjelasan singkat dari saya akhiri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.